Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvalul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem Müslümanlar! İnşallah bugünki vaazımızda sizlerge İslâm dininde qorantanıñ alı ve İslâmda mabetlik, birlik-beraberlik nasıl olmaq kerek, bunıñ aqqında inşallah bir şeyler añlatmaya tırışacamız. Bilgeniñiz kibi, eñ ufaq cemiyet, eñ ufaq toplum bu qorantadır. Eger qoranta sağlam olsa, o cemiyet de sağlam olur. Bu sebepten, nasıl ki bir eviñ temeli qurulmadan evvel o eviñ temelini sağlam yapa insanlar, bunıñ kibi de qoranta qurulğanda o qorantanıñ temelini sağlam yapmaq kerek. Eger qorantanıñ temeli sağlam olmasa, eger o qorantanıñ temelinde sevgi, sayğı, beraberlik olmasa, o qoranta çoq uzun sürmez, dağılıp keter. Bu sebepten İslâm dini qorantanıñ sağlam temeller üstünde qurulmasına pek büyük bir emiyet bergendir. Ve diqqat etseñiz, İslâm dininde nikâhsız evlilik olmaz. Nikâh nedir bu? Nikâh bu, Allahu Tealânıñ uzurında söz vermektir. Em kelin, em küyev, ekisi de Allah Tealânıñ huzurında söz vereler. Sevip, sayıp, ömür boyu yaşaycamız. Sevgi azalmaycaq, aksine artacaq, diye söz vereler. Atta şaatlar bile tutalar. Şaatlar da bu nikâha şaatlıq eteler. Eñ büyük şaat, eñ birinci şaat bu Allahu Tealâdır. Bundan başqa da o nikâhta olğan insanlar da şaatlıq eteler. Ve böyleliknen İslâm dininde olğan bu añlaşma başqa hiç bir dinde yoqtır. Böyleliknen insanlar bir-birine bağlanıy, Allahnıñ emrini yapaylar ve bir-birine söz bereler. Bu nikâha tayanıp, bu esas ola, bu temel ola, buña tayanıp, bunı unutmayıp ömür boyunca olar öz evliliklerini devam ettireler. Ve böyleliknen nikâhnen Başlağan bir evlilikte, çünki o Allahnıñ emri, qoranta qurğanda nikâhnen başlanğan bir evlilikte, eger keregi kibi yapılsa, o yerde olğan nesiller de güzel nesiller olur, İslâm dinine kelişken musulman nesiller, musulman insanlar olur. Elbette ki, nikâhnıñ da bazı şartları bardır. Nikâhnıñ da yapılacaq vaqıtları bardır. Bunı, elbette ki, bizim halqımız arasında yapılğanda pek çoq yanlışlar yapılıy. Misal, erkeknen qız yıllarnen birlikte, beraberlikte yürip, gezip, evlenmege bir kün qalğanda nikâh qıyalar ve böyleliknen nikâhtan keçtik dey. Elbette, bu Böyle bir nikâh, elbet o nikâh sayıla, amma musulmanlarğa kelişmegen, yaraşmağan bir şekilde yapıla bu. Nikâhsız. Bir-birinen añlaşmadan erkeknen qadın baş-başa, bire-bir iç bir yerde bulunamazlar, olamazlar. Bir yerge beraber barıp olamazlar. Ancaq nikâhtan soñ olar endi baş-başa, tek-tek, teke-tek qala bileler. Yoqsa, bizim halqımız arasında olğanı kibi, daa nikâh yoq, amma endi olar apay-aqay kibi yaşaylar. Nikâhta sanki böyle bir dua kibi yapıp alalar ve beyleler ki, nikâhtan keçtik, oldı, yaptıq, vazifemizi yaptıq. İç unutmamaq kerek, nikâh, bu pek ciddiy bir meseledir. Nikâhtan soñ endi olar apay-aqay sayılır. Apaynıñ vazifeleri, aqaynıñ vazifeleri vardır. Onıñ içün nikâhnı böyle o bir oyuncaq degil, ciddige almaq kerek. Elbette ki, evlengende em erkeklerde, em de qadınlarda bazı şartlar olmaq kerek. Qız tarafı, endi bu mabetlik olması içün, baqıñ, bir qoranta mabet yaşaması içün nikâhnen başlay dedik, e? Nikâh da nenen başlay? Em qız tarafı, em erkek tarafı bir-birine kelişken, ömür boyu yaşamaya olacaq bir ömür arqadaşı saylay, aray. Ömür arqadaşı saylağanda bazı şartlar olmaq kerek. Erkekte nasıl şartlar olmaq kerek? Eñ birincisi, erkek musulman olmaq kerek. Bir qız bir erkekni saylağanda, diqqat etmek kerek onıñ musulman olğanına. Tek söznen degil de, aytqanını, aytqanını ömürge keçirgenini baqmaq kerek. Tilinen. Yüregi ve azaları bir şeyni añlata, yani musulman olğanını em añlata, em yaşay. Bu olmaq kerek. Bir qız erkekni saylağanda musulman olğanına diqqat etmek kerek. Ekincisi de, ekinci şartı, musulman erkeknen musulman qız Evlengende, dereceleri bir olmaya diqqat etmek kerek. Meselâ, qadın tarafı, qız tarafı daa da aqıllı, daa da böyle küçlü, daa da çoq qazana, daa da bir şey, amma erkek tarafı fıqare ya da o qadar pek aqıllı degil, belkim şey. Buña da çoq diqqat etmek kerek, yoqsa bu da qorantanıñ kelecegine pek keder ete, iç bir erkek qabul etmez qadınnıñ böyle söz saibi, qorantanıñ hakimi, qorantada sözü keçkenini erkekler qabul etmez. Erkek er vaqıt, Allah Teala öyle yaratqan, tabiatı, insannıñ fıtratı erkekniñ, Qorantada erkekniñ söz keçecek, böyle, Allah Teala da öyle ayta, erkekler idareci, alıp barıcı, qorantanıñ hakimiyeti erkekte, alıp barğan erkektir. Ve üçüncisi erkeklerde aranğan şart, qorantanı baqacaq qadar, qorantanı yaşatacaq qadar qazancı olmaq kerek. Bu üç tane şart, yani parasını, şeyini, qazancını baqmaq kerek, qorantanı baqacaq qadar. Yoqsa, eger bir erkeknen evlense bir qız, yarın o bir kün o qız muhtac alğa tüşse, o qorantanı kim baqacaq, nasıl devam ettirecek? Bu şeyge diqqat etmek kerek. Bir erkek bir qıznı alğanda ise, bu mevzuda Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisi bar. Hadiste dey ki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Bir qadın dört sebepten almaq mümkün. Bir qadınnı dört, bir qıznı dört sebepten evlenmek mümkün, bir qızğa. Birincisi, bu hadiste añlatqanı kibi, qadın baydır belki, zengindir. Adam zengin olğanı içün evlenmek istey. Ekincisi, qadınıñ soy-sopu, nesli böyle nedir, aytuvlıdır, böyle namlıdır, onıñ içün o qıznen evlenmek istey. Üçüncisi, qız dülberdir, dülberligi içün evlenmek istey. Ve dörtüncisi de, qız dindardır, dindarlığı içün. Allah qorqusı vardır, onıñ içün onnen evlenmek istey. Baqıñız, başqa, başqa sebepten tap olamazsız. Bu dört tane şey içün bir erkek bir qadınnen evlene. Bu dört tanesinden mutlaqa bir tanesini köz ögüne tutura, tuta. Ya baylığı, ya soy-sop neligi, aqrabalığı, ya dülberligi, ya da dindarlığı. Bu dört tane şeyden bir tanesini saylap evlene insanlar. Hadiste Peyğamberimiz öyle ayta, yani bular esas qalına. Ve devam ete Peyğamberimiz ayta ki, siz saylağanda dey, dindar olğanını saylañız dey. Baqın, bu dört tane şeyden dindar olğanını, Allah qorqusı olğanını, imanlı olğanını saylañız da dey, bahtlı olursıñız dey. A, mülkünmi, bütün dört tane hususiyet de bir qızda olmaq, bir qadında olmaq mülkünmi? Yoq. Zengin, soy-sopu namlı, dülber ve dindar olmaq mülkün. Bir qadında dörtüsi de olmaq, ekisi olmaq mülkün, üçüsi olmaq mülkün, dörtüsi de olmaq mülkün. Amma eñ birinci baqacağım şey dindarlığı. Ahmed bin Hanbel bu dört mezhep imamından bir danesi. Onı evlendirmek istegende oña deyler eki dane qadın bar. Seni evlendireyik, nişanlayıq, angisini evlenirsiñ degende, bir danesi dülberce, dülber, bir danesi o qadar dülber degil. Soñ Ahmed bin Hanbel dey, Angisi daa da imanlı ve aqıllı? Bu dülber olmağanı daa da imanlı, daa da aqıllı degen soñ, Öylese meni onıñnen evlendiriñ, dey. Yani baq, dülberlik bar. Belki imanlı da, amma o birisi qadar degil. Onıñ içün Ahmed bin Hanbel dey, Meni daa da dindar, daa da Allahtan qorqqan ve daa da aqıllı olğan. Çünki o, o ömürni yaşaycaq. O bir kün yaşamay, eki kün yaşamay, ömür boyunca. Onıñ içün Peyğamberimiz ayta, Sen dindar olğanıñnı sayla da, dey, bu dört taneden, dey, dindar olğanına baq da, dey, mesut, bahtiyar olursıñ, dey. Ne içün bu? Yarın o bir kün sen dindarlığına baqmazsıñ, dülberligine baqıp alırsıñ bir qadınnı. Amma dindar, imanı zayıf, namaz, niyaz yoq. Yarın o bir kün bir bala doğuldı. O balanıñ aşaya, ne aşağanını, ne içkenini baba balanen beraber olmay. Er vaqıt ana ola yanında. Ne aşağanını, ne içkenini, elâl, haram, ne yapay, nasıl, bunı erkek körmez. Ya da körse de, bir şey aytmağa başlağanda apay da bir şey aytar ve qorantada añlaşmazlıqlar, tartışmalar, qavğalar ola ve bahtlı, neticede de, maalesef, ne yazıq ki, Ayrılıqlar ola bile. Onıñ içün sen dindarnı sayla da, baştan başlağanda bu meseleyi çez, dey. Dindarnı sayladıñ, Allahtan qorqqannı, imanlı, temiz, qorqmayıp, bir yerge ketkende şübelenmeyip keteceksiñ, ne yapacaqsıñ? A imanlı saylamasa nasıl ola soñ? Yaşağanda ömür boyu apayı dey, Balamız, dey, diskotekağa barsın, dey, aqayı, dey, barmasın, dey. Qızı. Apayı barsın, dey, aqayı barmasın, dey. Felânca yerge barsın, aqayı barmasın, dey. Soñra er bir adımda, er bir nede sıqıntı olur. Ve o yaşayış çekilmey, çekilmey soñ. Çekilmez alğa kele. Amma ekisi de musulman sözde. Amma dinni yaşağan degil. Onıñ içün Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, saylağanda dindar olğanını saylañız, dey. Qoranta İslâmda, ürmetli musulmanlar, pek sağlam olmaq kerek. Bu da mabetlik demektir. Mabetlik olsa, o qoranta sağlam ola. Bala-çağa on üç, on dört, on beş yaşlarına cez daima ana-babasınıñ yapqanınıñ resmini çeke. Kim nasıl davrana, nasıl areket ete, buña baqıp tura. Soñ yarın o bir kün o da öyle şey yapacaq. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte baqıñız ne dey. Bir insan apayınıñ yüzüne baqqanda, apayı da onıñ yüzüne baqsa, Allah Teala olara rahmetnen baqar. Baq, güzel yüznen, küler yüznen bir erkek apayınıñ yüzüne baqsa, yaşı qaç olsa olsun. Ağır mesele nikâh. Nasıl? Pek ağır mesele. Elbette. Ağır mesele. Ağır mesele, elbette, ne yazıq ki. Onıñ içün er daim ne dey? Nikâhtan evvel sevgi, sayğı nasıl edi? Tanışqanda sevgi, sayğı, ürmet nasıldı? Nikâhtan soñ bu sevgi, sayğı azalmamaq kerek, aksine artmaq kerek. Apay-aqay bir-biriniñ eksik taraflarını körmek kerekmey, daima tatlı, güzel taraflarını körmek kerek. Bizim içün eñ güzel nümüne, eñ güzel misal Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemdir. Onıñ hayatına baqsaq, iç bir apayına, apayını böyle aqsımlap, yamanlap, eksik taraflarını körip, böyle canını ağırtmağan. Daima güzel, yumşaq, tatlı taraflarını körip, maqtap, olarnı el üstüne tutqan. Çünki onıñ da qızları bar. Unutmamaq kerek ki, bizim apaylarımız, olar da birileriniñ qızları. O, o adam qızına nasıl istese, meselâ, yarın öbür kün biz qızımızı evlendirgende, o yerde kiyev balağa ne aytasıñ? Qızıma yahşı baqacaqsıñ, el kötermeyceksiñ. Muhtac bıraqmaycaqsıñ. Bir talay spiskanı doldurayıq böyle yazıp. Öyle yapacaqsıñ, böyle yapacaqsıñ. Ya biz bizim apaylarımız da birileriniñ qızları. Sen özüñ qızıñ içün, qızıñ evlendirgende bir talay şartlar qoyasıñ. Böyle-böyle olacaq deysiñ, baq. Bir şey olsa, çapıp barasıñ. Öyle ise, özümizniñ, bizim apaylarımız da eñ birinci bir emanet, bunı unutmamaq kerek, Allahtan emanet. Nikâh qıyıp, sen Allaha söz berip, onı emanet olaraq aldıñ. O seniñ bir eşyañ kibi degil, istedigim kibi davranırım. O caillik vaqtında qadınlar mal kibi alınıp satıla edi. Yoq. O bir emanet. Allahtan emanettir. Apay-aqay bir-birinden razı olıp ketseler bu dünyada ve musulman olıp yaşasalar, olar inşallah cennetlidir. Onıñ içün bir aqay güzel yüznen apayına baqsa, o apay da güzel yüznen Aqayına baqsa, Allah Teala olara rahmetnen baqar. Bundan da başqa, erkek apayınıñ elini alsa, avucına alsa, apayı da erkekniñ elini avucına alsa, ne yapsa? Olar böyle ellerini tutqanda bir-biriniñ, Olarnıñ barmaqlarınıñ aralarından günahları tökülir. Baqıñ, tövbe istiğfar yapmadı bular. İbadet deseñ, ibadet de o qıyın da bir şey degil. Amma adam ne tüşüne? Ulan dey, men böyle yapsam, erkeklik nerede qalır? Erkek qattı olmaq kerek dey. Erkek böyle olmaq kerek dey. Men nasıl barıp da şimdi yumşaqlıqnen bu qadar ömür boyu bu qadar Amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sözleri ve areketleri bizlere bunı köstere. Demek ki, bizler, Ehat ağa, eñ güzel nümüne kim? Peyğamberimiz Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem. Bizler de, bizler de bu sebepten böyle yapsaq, bugün bizim halqımız arasında, baqıñ, beş kün tanışıylar, Beş kün tanışıylar, üç kün yaşamaylar. Bugün qorantalarda mabetlikniñ olmağanınıñ, ayrılıqlarnıñ olğanınıñ birinci sebebi, İslâm dinini bilmemeleri. Şimdi siz aytacaqsız, ya İslâm dinini bilgenlerde de ola da ayırılma. İslâm dinini yaşağan insanlarda da bar ayırılma. Öyleyse o İslâm dinini nasıl bile, bilesiz? Tilinen bile, areketlerinen yaşamay. Çoqsumızıñ İslâm dini tek tilimizde, laf etkende oh, ayet, hadislernen yaş o qadar güzel, tatlı şeyler söyley. Amma areketlerge kelgende, Yerli yoq. İşimize kelse yapayıq, amma işimize kelmegende yapmayıq. Bu degildir. İslâmiyet añlattığıñı yaşamaqtır. Qalpten, yürekten inanıp, añlatıp, añlattığıñnen yaşamaq. Bir-birine ters olmamaq kerek añlatqan şeynen yapqan şey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayttıq ki, apaylarınen mabet edi. Bağırıp, çağırıp, ayırılıp, böyle şeyler olmağan. Bir kere Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selleme sordılar sahabeler, Ya Rasûlallah, qadınlardan eñ çoq kimi sevesiñ? Ebette, endi, ebette, ana, amma anası vefat etti, o yerde olğan qadınlardan Ayşeni, dedi. Soñ Peyğamberimizge salâllahu aleyhi ve selleme soradılar, Ya Rasûlallah, ya aqaylardan kimi sevesiñ? Peyğamberimiz dedi ki, Ayşeniñ babasını. Baq, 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 baq. Ayşeniñ bab, Ebu Bekir demedi, Ebu Bekir qarşısında otura, Ebu Bekir demedi. Ayşeniñ babasını, bu ne demektir? O, o yerde olmağan Ayşeni de sevgenini köstere. Baq, eñ çoq kimi sevesiñ? Ayşeni sevem. Babası da orada, Ebu Bekir. Erkeklerden kimi sevesiñ? Ayşeniñ babasını. Kene Ayşeni. Ana, bu boşu, Ebu Bekir dep aytardı, amma ne ayttı? Ayşeniñ babasını dedi. Şimdi bizden sorsalar, Qaynatasını qaç kişi sever aceba, böyle baqsaq? Baqıñ, ne qadar qıymetli bir sözler. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir çoq dedeleri, soyları, sopları, neleri olğan, dostları, şeyleri. Amma yoq. Hazreti Aliler olğan, amma degen yoq. Ayşeniñ babası. Eki, eki sualde de cevap bergende apayına işaret etken. Ya apayınıñ sevgisini, bu neni köstere bizge? Bizge bir nümüne, bir misal. Allah Teala öyle yapa ki, sevgi bu dünyada qarşılıqlı ola ve mabetlik ola. İnsan mabetlik bekliy. Şimdi sorasam bu yerde, insanlardan, içimizden kim istemez qorantasında mabetlik olğanını, sevgi, sayğı, ürmet olğanını kim istemez desem, Men bellesem, burada er kes ister. Her kes ister. Amma mabetlikke alıp varacaq adımı atmaya er kes atıp olamay. Er kes qarşıdaki insandan bir şey bekliy. Özü bir şey yapsa, daa da yahşı, daa da güzel olacaq, em daa hayırlı olacaq, amma o, qarşıdaki insandan bir şeyler bekliy. Onıñ içün mabetlik, baqıñ, Peyğamberimiz örnek ola bize. Bu, yañlış, bunı yañlış añlamamaq kerek. Men bunı yapsam, e, erkeklik ne yerde qalacaq, qadın kibi olacam, dep de tüşünmemek kerek. Bu örnek bizge. Kerekmey bizge yaman insanlardan örnek almağa. Allahnıñ yollağan Peyğamberinden, cennette %100, 100% cennette olacaq kişiden örnek almağa. Peyğamberler 100% garantiya bardır cennetli olacaqlarına. E, cennetli olğan kişiler olğanda, bizler niçün başqalarına şübemiz bar, kim cennette, amma peyğamberler şübe yoq. Öylesem öyle insanlar olğanda, biz niçün başqalarına baqacamız? Peyğamberimize baqıp, örnek alacamız. Gene Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellemniñ hayatından, yaşayışından numune verecek olsaq, apaylarını. Bilesiz, Hazreti Ayşe yaş olaraq Peyğamberimizden küçük edi. Bayağı yaşça edi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onınen musabaqa yapqan edi, çapqan edi. Ve Hazreti Ayşe onı keçken edi çapıp. Soñ bir yıldan soñ Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşege degen edi, Ey, Ayşe, gel senden bir daa bir musabaqa yapayıq. Keçken yıl sen meni keçken ediñ, gel bir daa musabaqa yapayıq. Ve bu yerde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onı keçe. Musabaqa yapa. Keçe onı. Ondan soñ Hazreti Ayşege dey ki, Kederlenme, sen meni keçken sene keçkendiñ çapqanda, endi men seni keçtim. Bire-bir oldı, dey. Bire-bir oldı. Ekimiz de. Biz, bizde qaç adam böyle yapa? İlla çapmaq degil burada. Burada diqqat çekmek istegen şey ne qadar oña diqqat ayıra. Böyle başqa yapacaq işim yoqmı dep de kenarğa bıraqmay. Oña vaqıt ayıra. Onı sevgenini, ürmet etkenini köstere. A bizlerde ne oldı? Bizler evlen, bal, sanki apaylar, a bu klüçkağa oturğan tavuqlar var da, bala yapqan bir ne, fabrika, şey, bal, bala yaptı, vse, başqa bir nesi yoq onıñ. Nikâhlar eskiden söz berilip, Allağa söz berilip qıyıla edi ve Allağa huzurında söz berip ve er qıyıncılıqqa, darlıqqa, bolluqqa ep beraber ediler. A şimdi endi nikâhlar bu şirketlerniñ añlaşması kibi, paralı añlaşmalar kibi olıp qaldı. Aytqanım kibi, beş kün yüreyler, üç kün yaşaylar nikâhtan evel. İşte, bu bizim ne qadar İslâmdan uzaqlaşqanımızı köstere. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, pek çoq daa böyle misalleri bar, bir keresinde Mekkege Habeşistandan böyle kösteri, kösteri yapqan insanlar, işte, teatr kibi kösteri yapqan insanlar kelgendi. O yerde Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşenen baqıp turğanda, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ omuzına çenesini qoyıp, baqıp turğan edi. Uzaq tur menden, tiyme maña demedi, çenesini qoyıp böyle. Diqqatnen, Peyğamberimiz de oña ruhsat berdi öyle baqıp turmağa. Bir keresinde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe anamızıñ ayağında yatıy böyle. Ayağında yatqanda Hazreti Ayşe anamızıñ göz yaşı Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanağına tüşti. Soñ Peyğamberimiz bir baqtı, göz yaşı. Ey, Ayşe, dey, niçün bu qadar, niçün ağlaysıñ, ey, Ayşe? Ya Rasulâllah, dey, bu ayğa baqayım, dey, ayğa, ve seniñ yüzüñe baqayım, dey. Seniñ yüzüñ, dey, aydan daa da aydınlıq, dey. Soñ Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, ey, Ayşe, Sen bilmeysiñmi yoqsa? Ay özüniñ aydınlığını, nurunı menden aldı, dey. Bu yerde ayğa diqqat çeke, amma aynı añlatama, esas şey, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem Ayşeniñ, Hazreti Ayşeniñ dizinde yata ve ekisi laf ete. Bir keresinde bir sahabe, Ya Rasulallah, men filanca insanı seveyim, dedi. Peyğamberimiz dedi ki, Sen oña ayttıñmı sevgeniñi? Yoq, ya Rasulallah, aytmadım. Öylese bar, oña ayt sevgeniñi, dedi. O sahabe de tez-tez çapıp, olar aytmaydı, e, soñra aytarım, vaqıt-saat kelse aytarım, yoq, arqasından tez-tez çapıp yetişti. Ve oña dedi ki, Men seni Allah rızası içün seveyim. O da dedi ki, Meni Allah rızası içün sevgen insannı da Allah sevsin, dedi. Şimdi endi bu yerge baq, bu yerde neye diqqat çekmek kerek? Eki müslüman bir-birini sevgen, sevgenini bir-birine aytmaq kerek, dey Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ya tüşün de baqıñ, apay, aqay bir-birine eñ yaqın insanlar. Dosttan da yaqın. Hayatnı, yaşayışnı beraber paylaşqan insanlar. Bu ekisi bir-birine aytmasa, kim aytacaq? Men seni Allah rızası içün seveyim demese, kim aytacaq? Yarın o bir kün keç oluşı mülkün. Yarın o bir kün bir da birisi ömür arqadaşlardan bir da birisi vefat etken soñ, Baq, dey, 40 yıl yaşadım, deycek. Keşke oña böyle yapsaydım, keşke oña bağırmasaydım, keşke bu yerde böyle yapmasaydım, keşke oña sevgenimi aytsaydım, dep, peşman olmamaq yerine, vaqtı kelgende oña yaşağanda, beraber yaşağanda, sayğılı cemaat, eñ yahşısı, onı olarğa bildirmek, sevgenini köstermek. Yoqsa, yarın o bir kün bu keç olmaq mümkün. Musulmanlar sevgenini bir-birlerine añlatmaq kerek. Apay, apay, aqay da bir-birini daima maabetlik isteseler, maabetlikniñ devam etkenini isteseler, bunı yapmaq kerekler. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Veda hacında, soñki veda hacında bizlerge aytqanı kibi, Ey, arqadaşlarım, ey, dostlarım, sözlerimi diqqatnen diñleñiz, dey. Apaylarıñız sizlerge emanettir, dey. Siz olarnı Allahqa söz berip aldıñız, dey. Unutmañız ki, dey, olarnıñ da siziñ üstüñizde aqqı bar, sizniñ de olarnıñ üstünde aqqı bar. Olarnıñ aqqı nedir, dey. Olarnıñ aqqı nedir? Olarnıñ aqqı, Siziñ namusıñızı qorçalağanıñız ve olar istemegen kişini eve almağanıñızdır, dey. Olarğa itaat etmeñiz, qocalarğa. Ya qocalarıñ aqqı nedir? Apay, apaylarıñ aqqı nedir? Aşağanından aşatmaq, kiygeninden kiydirmek ve qocasına itaat etmektir. İşte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir veda hacında bunı bizge emanet olaraq bu neni berdi. Onıñ içün bizler daa çoq bu aile reisi, qoranta reisi, Allah Teala özü ayta, Er-ricalu qavvamuna alen-nisa, erkekler qadınlarnıñ üstünde idareciler, idarecidir, dey, idareci, yani söz saibi. Bu sebepten qoca eñ başta evlenmeden evel buña diqqat etmek kerek, dindar olanını saylamaq, ve qorantanıñ yaşağanını, nasıl yaşağanını baqmaq, mabetlikniñ devam etkenini istese, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemiñ ögretken, onıñ qoyğan printsiplarına, yollarına diqqat etmek kerek. İşte o vaqıtte mabetlik olur. Eger Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ögretken şeylerni yapmasa, diqqat etmese, o vaqıtte qorantada bahtlı olmaz. Bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey ki, Qadınlar qaburğa kemiği kibidir. Eger siz olarnı doğurtmağa tırışsañız, doğurtmağa tırışsañız, qaburğanı doğurlamağa tırışsañ, qırarsıñ. Amma olğanı kibi qalsa, dey, Gene ondan faydalanırsıñ, yahşı tarafları, güzel tarafları bardır, dey. Öyle ise, dey, qadınlarıñıznen güzel davranıñız, olarnı bağışlañız, dep buyura. Bu sebepten bizler qadınlarımıznen güzel keçinmek, olarnıñ canını ağırtmamaq, er daim yahşı tarafını körmek, yaman tarafını körmemek, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemiñ yapqanı kibi. Peyğamberimiz er daim ayta edi ki, Maña ne oldı, men sizni böyle körem? Aytmay edi, sen ne yapasıñ, nasıl oldı, niçün böyle yap? Maña ne oldı, men sizni böyle körem? Yani qabaatnı öz üstüne ala edi. Şeytan, şeytannıñ eñ sevgen işi, apay, aqay arasını bozmaq. Apay, aqay arasını açmaq. Şeytan öz dostlarını yollay eken böyle vazife yapma, işlerini yapmağa. Ve ondan soñ er kes kelip şeytanğa ne yapqanını añlata. Bir danesi dey, men dey, mana bu insana öşek yaptırdım, o öşek yaptırdım. Şeytan dey, sen vazifeñi yapmadıñ. Bir danesi kele ayta, mana men bu insanğa böyle yalan ayttırdım. Sen vazifeñni yapmadıñ, dey. Bir danesi kele ayta, men insanğa hırsızlıq yaptırdım, sen vazifeñni yapmadıñ. Soñ bir danesi kele ayta, dey ki, men apay-aqay arasını açtım, dey. Ana, sen kel mında, dey şeytan. Sen kel mında. Sen vazifeñni yaptıñ, dey. Baqıñ, o birleri de büyük günahlar yaptırdı. Amma o birleri büyük günah yapqanını şeytan pek emiyet bermey. Amma ne vaqıt ki, apay-aqay arasını bozğan o şeytan, şeytanıñ dostlarından birisi apay-aqay arasını bozğanı, bozğanını añlattı, oña dedi ki, sen vazifeñni yaptıñ. Çünki, sayğılı musulmanlar, apay-aqay arası bozulmaqnen. Tek eki kişi arası bozulmay. Soy-sop arası bozulay. Musulmanlar parçalanay, birisi bir tarafta, birisi bir tarafta. Balalar parçalanay. Apay, aqay ayrılsa, o balalar bilesiz kim sayıla? Analı-babalı yetim, analı-babalı öksüz sayıla. Ana-baba bar, amma öksüz. Sebepçi kim? Ana-baba. Niçin böyle ne oldı? Çünki vazifelerini, bir de birisi vazifesini yapmadı, bir de birisi İslâmiyette qorantanıñ emiyetini bilmey ve bundan sebep bu ayırılma, qavğa oldı. Ürmetli musulmanlar, bir-eki daqqañızı alıp inşallah vaazımızı bitecem. Eki misal bar. O misal mevzuyu añlamaq içün pek güzel misaller. İslâm dininde qorantada mabetlik aqqında, apay-aqay arasındaki mabetlik aqqında vaazımız. Ve bu misalnen bağlı eki dane misal añlatacam ve bunınen bitecem inşallah. Bir keresinde bir sahabe bar edi, adı Ebu Derda degen bir dane sahabe bar edi. O dedi ki, e, onıñ apayı dedi ki, Ya Rabbi, bu dünyada yaşağanda qocam meni istedi, evlenmege kelgende meni istedi ve men ondan, men oña vardım, evlendim. Ahirette de, Ya Rabbi, men onı isteyim, onnen beraber olmaya ahirette. Dep, böyle Allah Tealâya yalvardı, dua etti. Qocası dedi ki, Eger böyle şey isteseñ, dedi, men ölgen soñ kimsenen evlenme, dedi. Baq, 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 baq. Men ölgen soñ kimseden evlenme. Elbette, bu sahabe, bu Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ sohbetinde olğan, olarnı diñlegen bir insanlar. Eger isteseñ o bir dünyada mennen beraber olma, kimseden evlenme, dedi. Endi bu Ebu Derda vefat etken soñ, bu apayı da böyle körünümli, dülber, güzel, yahşı, namuslı, güzel apay edi. İşte, buña başqa bir sahabe, Muaviye, Evlenmek teklifini yapqanda, o qadın degen, Yoq, aslı da olmaz. Men Ebu Derdanen beraber cennette de beraber olacam, onıñ içün kimsenen evlenmeycem, degen edi. Ve bu qadın qocası vefat etmeden evvel qocasına sorğan edi, Eger men bir özüm yaşaycam, yahşı, bir özüñ yaşamaq qıyın qadına, bir özüm yaşağanda, dey, sadaqa alsam olurmı? Yoq, çalış, tırış, özüñ emegiñnen para qazan, dedi. Ya alım, taqatım, küçüm olmasa ne yaparım, dedi. O qadın dedi ki, Ot aşa. Qocası. Qocası dedi ki qadınına, Ot aşa, ot aşayıp yaşamaya tırış, amma kene sadaqa alma. Yani bu sadaqanıñ yaram, yaman manasında degil, sen alma da, senden daa da muhtaçlar, daa da ağır alda olğanlar alsın manasında. Ot aşayıp nağıp kene yaşamaya tırış dedi. Baqıñ, bu yerde, elbette ki, bunıñ aksine olğan misaller de bar. Baqıñ, bu Qocası istemedi özünden soñ qadınnıñ evlengenini ve qadını, qadın da cennette onnen beraber olacaq. Qıyın alda qalsam bile nasıl evlenmesem, nasıl yaşaycam, işte böyle özüñ emegiñnen tırış. Başqa bir misal. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemiñ apaylarından bir danesi Ummu Seleme degen anamız. Bu Peyğamberimizden evli olmadan evvel o birinci qocası. Onınen beraber yaşağanda dedi, dedi, dedi ki qocasına, Men eşittim ki, dedi, cennete kirecek bir qocanıñ cennete kirecek bir apayı olsa, olar isteseler, isteseler Allah Teala olarnı o bir dünyada da beraber Yapa eken, beraber yaşaylar eken. Ve cennete kirecek apaynıñ da cennete kirecek bir qocası, cennete lâyıq bir qocası olsa, kene olar cennette beraber olalar eken. Öyle şey eşittim, dey apayı, Ummu Seleme anamız. Kel seniñle öylese añlaşayıq, dey. Seninle añlaşayıq. Ne sen evleneceksiñ menden soñ, dey, ne de men, menden, ne de menden soñ sen evleneceksiñ, dey. Ekimiz de, işte, angimiz ölse, o birisi evlenmeycek, qalacaq, dey. Soñ qocası soray, Sen maña itaat etip sözümi diñlersiñmi? dey. Soñ Ummu Seleme anamız dey, Elbette, sözüñi diñlerim, dey. Soñ qocası dey, Men ölgen soñ sen evlen. Men ölgen soñ sen evlen ve böyle dua ete, Allahım, Ummu Selemeye, öz apayına, Ummu Selemeye menden soñ menden daa da hayırlı qoca nasip eyle, dey. Daa da taqvalı, daa da imanlı, daa da güzel insan nasip et dep dua ete. Ve qocası öle. Bu Ummu Seleme anamız varıp Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selleme meseleyi añlatı, Ya Resulallah, benim qocam böyle-böyle vefat etti ve böyle dua etken edi, dey. Ve Peyğamberimizden soray, ne deyim, dey, nasıl dua eteyim qocam içün, dey. Peyğamberimiz de dua ögrete, dey ki, Allahım, meni ve qocamı bağışla, dep dua et, dey. Onıñ artından maña ondan daa hayırlı ve daa güzel bir birisini nasip et, dep dua et, dep ögrete Peyğamberimiz Ummu Seleme anamıza. Ve bu duayı oqumaya devam ete er vaqıt Ummu Seleme anamız. Soñunda Ebu Bekir, baqıñ, eñ büyük insanlardan bir danesi Peyğamberimizden soñ, Hazreti Ümer kelip bu Ummu Selemege teklif eteler evlenmege. Amma o, o teklifni qabul etmedi Ummu Seleme anamız. Soñunda Peyğamberimizge, Peyğamberimiz dedi ki, teklif etti Ummu Seleme anamıza, Men saña evlenmege teklif etem, dedi. O da dedi ki, Ya Resulallah, men qocamı pek seve edim, pek seve edim ve qorqayım ki, içimde bir qorqu bar, o sevgim, qocama olğan sevgim sebebinen saña qarşı bir yanlış areket yaparım da, Allahnıñ bir cezası maña kelir dep qorqayım, dey. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de dedi ki, Men Allaha dua eterim, seniñ içiñdeki o qorqunı, o küncüllik nesini, onı yoq etip bıraqır, dedi, dedi ve Allaha dua etti. Ve Peyğamberimiznen Ummu Seleme anamız evlendi, nişanlandı, nişanlandı, evlendi ve o Ummu Selemeniñ qocasınıñ duası qabul etildi. Menden daa hayırlı insannen nikâhla, evlendir degenini Allah Teala oña malüm etti ve daa hayırlı insannen. O Ummu Seleme de pek çoq qıyıncılıq çekken bir qadın eken. Allah Teala onı hayatında böyle mukâfatlandırdı. Qocası demek ki onı o qadar seve eken, baqıñ, o qadar seve eken, o, menden soñ, Ya Rabbi, onı böyle güzel insan qarşısına ketir de evlen dep, ölgen soñ da oña bir güzellik yapqan oldı. Şimdi bu eki misal bir-birine ters, birisi evlenme dep istedi, birisi de evlen dedi. Aslında, eger o birinci misaldeki Ebu Derda degen kişi, eger o bilse edi kelecekte o apayına yahşı qoca kelecegini, o da derdi menden soñ evlen dep. Belki de o, ümüt etmedi yahşı insan kelecek dep, onıñ içün de o da, o da doğru, çünki o da cennetli olacaq, Peyğamberimiz hadisinde o da bar. Böyle de insan hayırlı bir iş yapqan olur. Allah Teala cümlemizge, cümlemizniñ qorantalarına sevgi, maabetlik, birlik, beraberlik nasip eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha.